Entonces ahora para la auscultación, entonces pues primero comprobamos hacia qué lado tiene el sonido. Recordemos que el fonendoscopio tiene una parte de adulta y otra pediátrica. Entonces iniciando por la parte posterior, vamos a encontrar, le vamos a pedir al paciente primero que todo que realice una inspiración posterior a una expiración para notar la diferencia de sonido y sonido. Igual lo vamos a hacer de manera bilateral, comparando los sonidos derechos con los sonidos izquierdos. Entonces, toma aire, abuela. Toma aire por la nariz. Bótalo por la boca. Toma aire. Bótalo por la boca. Toma aire. Bótalo. Toma aire. Toma aire. Bótalo. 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 Bueno, y hacia la parte anterior, de la misma manera, le vamos a pedir que tome aire y lo exhale. Y lo vamos a hacer de manera bilateral. Vamos a iniciar así, con el fin de iniciar en ápices y terminar en los lóbulos inferiores. Entonces, toma aire, bótalo. Toma aire, bótalo. Toma aire. Toma aire, bótalo. Toma aire, bótalo. Toma aire. Toma aire. Bótalo. Toma aire. Bótalo. Toma aire. Bótalo. Toma aire. A ver, toma aire. Bótalo. Toma aire. Bótalo. A ella se le escucha un poco más de compromiso hacia la parte de los lóbulos inferiores, con un poco de sibilancia y de estertores hacia los lóbulos inferiores y hacia ápice.